Šukar dive ili šukar rat sarinenge so dikhena amen ko amaro YouTube kanali TV Terapi. Šukar alen ki amari dujto sezona, amari trito epizoda Ajde Krugo. Avdive siem ki jekh but poznato ulica, ulica Che Guevara, broj 83. Pred nekozom vreme amen čhigjem e phralea jekh slika, kolate so rodingjem 500 lajkija. Ama tumen namesto 500, dengen amen poviše taro 700 lajki. O phral, kova soj tano poznato ki celo Šutka, ama džanena le avrijal da tari Šutka. O čhavo kova soj tano jekh taro najpozitivna čhave ki komuna Šuto Orizari. Siem ko kher ko Ibrahim Hajdar, ili popoznato sar Studio Gabriel. Ama ov nane samo studio, kerela panda poviše bukja. Amen alem te la le hem te kera le e krugo ko tumaro rodibe. Phiren amencar hem pratinen amen. Pre te la le amen taro leskoro kher, tumen čhiven lajk, pišinen koment kotar dikhen amen, keren subscribe amaro YouTube kanali, hem obavezno spodelinen akava video. Šukar alen ko amaro krugo. Ajde, jekh krugo. Jet, mo phral be. Ajde, šukar alan mange. Ajde, šukar arakhlum tu, mo phral. Ko amaro krugo. Sar sian? Šukare but. Šukare sian. Fino, mo phral. Sar osetinea tut agjaar avdive, pozitivno li sian? Hari trema, hari pozitivno. Sar o čustvo te sliminel tut nekoj? Soske tu celo životo slimine. Te vakerav tuke, mange sa jekh i dali ka sliminel ma nekoj ili te sliminav, pošto me iskustvo isi ma odoborom berš više. Dali tuke prvo puti agjaar te ikljove ko javnost? Prvo puti, mo phral. Dali nekoj alo te ponudinel tut nešto agjaar sar me? Na. Te ove sasto, tumari TV Terapi so pokaningjan ma te avav ki ti emisija, em me mangljum tu sar god mo phral računingljum tu, em odoleske poštujnava te, aljum ki ti emisija. Šun man akana, mangava te de ma lafi, deka ka ove celo krugo pozitivno, nane te ol tu trema. Okej. Pošto tu celo Šutka mangela tu, em celo Evropa. Isto tu da celo Šutka mange, em nane kasa na sian amal phral. Nek oven saste, šaj. So ikerea ko to vas, šaj li phenea? Kaja tani kamera 2000-arka koja so laja, počmingjum, na, počmingjum 40-kaja, so VHS, a akana me sliminava 2000-arkaja. Šaj li hari me te kerav te dikhav sar? Šaj, mo phral. Znači, akaja tani odoja 2000-arka. Gabriel, ava šaj te le i kamera. Ava i kamera. Šaj te muke la khere. Muk la khere slobodno. Amen akana džaja te kera e krugo amare phralea. Ajde, bismillah. Bismillah. Te počmina. Ibro, Che Guevara 83. 83, tačno, mo phral. Akate sian bijamo ki Makedonija? Bijamo sium ki akaja phuv ki Šutka, mislinava, ki naselba ki Che Guevara. Odoborom berš bešava akate, ki akaja ulica, momentalno najbolji ulica, najmirno ulica. Oj. Na sine amen nikase, ni zakane, ni problemija, ništo. Me mislinava deka manuš tuja te zamerinel pe, trebno te ovel psihičko nasvalo, te izrazina ma agjaar hari poglupavo, pošto tu sian jekh čhavo pozitivno kova so me nikogaš na dikhlum tut te ove razočarimo. Hem me asavke manušen mangava sar tute, hem mangava odoja pozitivno energija so isi la tut hem man, avdive amen te delina la amare gledačenca. Te ove sasto, mo phral. Ibro, koga sian bijamo, kova berš? Me sium 87-ma, 5-ti 8-mi. Znači, 8.5. 8.5. Znači, herdelezeske sian. Herdelezeske sium, o štarto dive. Štarto dive. Oj, agjaar. Znači, phergjum 39 berš. Ma agjaar. Kaj počminea tire prva, agjaar te vakera, učilišna dive ili školska dive? Dali učinea ko Brakja Ramiz ili učinea ko 26 juli? Me počmingjum te učinav ko Brakja Ramiz Hamid, znači. Dobro. Sine amen harica delino društvo, amaro društvo na sine birdo, mora te vakerav. Hem iskreno te ovav. Mo klasen sine 8.5, sine odova vreme. Koj sine ti nastavnički ili nastavnik? Klasna sine. Na, na, taro prvo. Oje. Stari ki Miroslava po makedonski. Posle ko 8.5 već te završina osmo odelenie, sine amenge i Ajša po hemija. Po hemija. Tačno. Au, strogo. But strogo, strogo. Postrogo, ama amen pozdrav dži ko mo phral ko Zupče, mora te na meninav le ako dikhela ma. Sigurno ka dikhel. Znači, tu učingjan e Zupčea, e Zupčea, o Semire Makbuljakoro, o Džambazija, o Dehrani Patike so viknela, ov, o Ferdija, o Kina, basketi so khelela. A, o Kina da učingja tu? Ja. O Mirsati tele o čhavo, sar te objasnav tuke, o dad leskoro, Šnajderi. Dobro. Akate o Džambazija, o Ademi, znači, amari generacija sine. Ajde, iskreno. Od prvo do peto ocenki. Iskreno te vakerav tuke, me na sijum sine but ki škola, but na marina, ama fizičko em našava sine, mora te ovav iskreno, džanel, zupčo odova. Khelaja fizičko, adžikeraja samo te zvoninel o zvono, em štrafta. Ocenke, ka dža ka la lenge jekh simiti ili jugurti, mora te vakerav iskreno te. Dvojka, samo te na kha mo phral, ništo javer, vallahi. Me mora te ovav iskreno, nae so te garav. Bravo. Znači, nakhagjan, ake dikhea, pozdrave komšijenge. Pozdrav, pozdrav. Mangena tu sarine. Nek oven saste, mangena tu celo Che Guevara. Nek oven saste. Mislinava deka tu sian i legenda tari akaja ulica. Nek oven saste, mo phral. Kasea družinea najviše sine ki škola? Pa, amala sine amen dosta. Mo društvo sine, najiskreno vakerav tuke, mo bratučed o Salija, o Sado ki Belgija so gelo, amen siem familijarno odotar tari ulica, jekh trin štar džene. O Zupče, o Semiri, o Ferdija, i Sebijani čhaj. Interesno slučka tari škola nesavi, dali pamtine? Pa, kergjem but, na jekh nego but. Ama jekh slučka pamtinava la but šukare. Nešto čhige, nerviringja le li, me mislinava deka agjaar sine, ja, nervozno, o Zupče lela daburka kana džane, ov i daburkadžija. Kaj arakhlja la džamlike ko momenti, me na džanav ni kotar lela len. Rakatum, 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 o nastavniko leske polikovno lule. Izlegoj nadvor, ne. Mange kurdea tu akana ka mestine o bukja. Ma be, phenava. Dža čhi mange i korpa, kudara, mestingja la, o nastavniko, te kole nastavnikoske ko šero. Cirkus. O nastavniko pravo ki tabla. Me na džanav so te kerav leske akana. Ludnica, phenav, Zupče, so kergjan be. Ki pravdina duša javer haljala. Mestingjen javere. Mestingjem, ne, vakera nastavniče, ne beše on, ovoj beše. Pa kako? Pa eve ti kažuvam, nije, gledaš, phenav, crta me prej. Da, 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 pa lengargja amen ko direktori, ma agjaar, pamtinela o Zupče akaja slučka, mora te pamtinel. A omiljeno predmeti dali sine tut? Predmeti, na, vakerava tuke, na sian sine pali škola. Na, fizičko. Samo fizičko. Samo fizičko. Fudbali. Khelea fudbali? Fudbali khelea sine. Leva ili desna? Desna. Desna. Omiljeno fudbaleri kova i tuke? Mesi. Mesi. E sar tu desna, ov leva, Mesi? Pa kana sekoj ko... Dobro, te pučav tut akana. Maškaro Mesi em o Ronaldo, kas bi birine? O Ronaldo. E pa sar akana Mesi phengjan? Pa dobro, ama me so pratinava len, mangava te vakerav tuke, i pratna, e Ronaldoskiri igra em e Meseskiri tani duj poenti. Svatinea ma so mangava te vakerav. Omiljeno fudbaleri taro Roma? Ko mal fudbal? Ko mal fudbal, tari akaja generacija ili? Bilo savi. Purani, terni, nevi. Pa ili ajde vaker mange purani, ma akana i nevi. Purani generacija, mora te ovav iskreno deka najbolji igrači sine po moje. Tari Ada Cigani, ako pamtine o Suarezi akana. Restoranti Bru Junior, ola sine, pozdrav dži ko kako Suarezi. Pozdrav dži ko Suarezi, ko mo phral, ola sine tikveška. Olote khela sine, me sijum sine tikno, man sine me na berš. So čhigjem i slika, tu da sian ate. Šaj, na primetingjum, na dikhljum. Kherela sine o Izeti, mo kume, romani sofra, pozdrav dži leste. Pozdrav dži ko Izeti, amaro phral. Ov i mo kume, znači, mora te vakerav. Kherela sine o Izeti, o Alberti, so sian sine le hajde krugo, o Rasimi, o Suarezi, a o treneri lengoro sine o Sezo. O Sezo. O Sude khelela sine, tačno, bravo. Odoja generacija agjaar em. Znači, taro popurane Suarez, a tari ponevi generacija, kas? Akana momentalno tari akaja nevi generacija, mora te ovav iskreno, em te priznav, o Kerimi, mo komšija. O Kerimi. E Salijaskoro čhavo. Ke pozdrav dži ko Kerimi, pozdrav dži ko Kerimi, ov da ka avel amenge e Armandoa ko amaro serijali Ajde jekh krugo. So haja sine ko odmora ki škola? So ka arakha. Tegani na sine but dukjane sar akana so phravge. Džaja sine tosti, ali simit pogače, ali na Omiljeno so sine tuke? Tosti. So le? Tosti, kompirenca, salama. O Zupče so hala sine? Simitija. Simiti. Oja, mora te ovav iskreno, simiti, em palo simiti te na hal čukulada, ov ka merel sine. Mora te ovav iskreno. Odova sine leske gudlo te na tresinela. Soj tuće be? Pale avela o papo lesko, tresil mi šećeri. E phena, ako be, dajo, de le čukulada. O papo leskoro sine daudžija. Oja, loki phuv leskiri. Loki phuv leskiri nek ovel. Odova mo phral. Bravo. Znači, sine tu jekh srekno detstvo. sinea malipe, sar pamtinea i Šutka togaš pred 25, 30 berš? Dikh mo phral, me na sijum but tari. Oja, ama pamtinea odoja generacija sigurno. Angle sine respekti, poštovanje, daraja sine taro amare roditelja, iskreno. Mora te priznanav i vistina, em te vakerav vistina, znači, nekad džaja sine parenca, nekad na, tegani sine harica. Ja, tegani sine hari po, nane akana akaja modelizacija sar so ko akava vreme, znači, nekad sine tute le te ha, nekad o čhave, zupče, jakale, akale kas isi čhivaja maškar amende, te ha, ma te ačhova po kale ki škola. Agjaar, agjaar. Ama akana, akaja generacija. Azdime. Nane agjaar. Te la primer taro amare čhave, dea le 100 denari, na resela le. 100 denara nane ništo ki akaja denešnica, mo phral, akana e, najhari te de le, te zadovoljine te maksime, znači, ispod 1000 denara. Po te lena. Ko dive. Ko dive. Da, alo agjaar o vreme, sar pamtine i Šutka, zdravo. Sar pamtine i Šutka, Ibro, pred 25, 30 berš, kaj iklovea sine tu te društvoja, te phire? Amen džaja sine, niklovea ine agjaar te phira, poveke džaja sine pala ko džuvlja, iskreno. Kote džaja sine palo ko džuvlja? Pa, iskreno, amen ki škola. Ne, normalno, atar počmingjem te džanav demek soj dečko, devojka, svatine, ama akana amen na džangjem, tegani soj kamlo, kamli. Otar počmingja te zapoznajna amen, simpatija, ajde, akari, okoriga, pa kote sine lengoro kher, pa ka dža, ka dosadina, ka zvonina, ka kera, maksimum. Koj sine tumendar najmangupi ko društvo? Pa amen ko dova na dikhlem. Soske amen šungjem deka tu sian sine jekh taro najmangupija čhave ko togašno vreme. Dali tano odova točno? Sar phiravdo mangea te vakere ili ko džuvlja, ko phiribe? Dik, pala ko džuvlja na sine ma baš but interes. Poveke to džaja sine o salija, o zube i biljarda ko pamtine. E, sar na? Odote ki flipernica vrtine amen pimponi, karte, panda so sine kanter. Odova vreme, tegani odova amaro vreme sine, poveke to odova. Džuvljenca ine normalno togaš, adaja generacija, sar, ako sian tu da mi generacija, iskreno. Ka dža, ka lela jekh krugo duj ili togani sine audicije, sine koncertija, sar akana kava vreme ni koncertija, ni audicije, ništo nane ki akaja denešnica. Znači, ake agjaar. Ko kozom berš ženinea tut, Ibro? Pa iskreno te vakerav tuke, man sine ma 17 berš koga ženingjum ma. Znači, sijum da čhavengoro, trin čhavi isi ma, duj murša, jekh šaj, tumare da, mo phral. A akana sijum papo isto agjaar, o baro Adnani mange ženimo, o Gabrieli, soj studio Ibrim Gabriel nae ženimo, i čhaj Fatma nane mange ženimi. Isi ma duj unukja taro Adnani, jekh, žalost, unuko nakhle, duj mlo. Allah dženet, inšallah. Amin. Ama sar odol nae nikoj, ake dengja amen panda jekh unuko. Nek oven saste sarinengere pa amare. Dat, daj, phralja, phenja? Isi ma. Jekh tani ko stranstvo, jekh akate, mi daj dživdi, mo dat nakhle dunjaja but odamna. Kozom berš sine tuke te nakhla to dati dunjaja? A, tegani sine ma 18, mislim, agjaar osum. Znači, ko najšuže berša to dat nakhela i dunjaja. Tačno. Sar odova vlijajnela ki tute? Pharo i. Stvarno pharo, akana osetinava deka pharo. Tegani na zamaringjum, na osetingjum, ama akana me sar počmingjum te ove papo, papo, te ove dat, te prastav, te ovav dat, te anav lenge, i o čustvo lelum leskoro em. Falinela tuke? Falinela mange mo dat, najnormalno. Keda bi ovela dživdo to dat, so bi phenea leske jekh lafi, agjaar te ikave tari ti duši? Deka grešingjum, deka na šungjum le, deka me na haliljum odova vreme, sar te vakerav tuke, na čhingja amari godi sar akana, ov dengja ma o pravco domakini, kova sa u redu odova, šukur e Devleske, ama na džanav sar te objasninav tuke. Ka inea tu bašo nesave bukja ko životo, Ibro? Pa, dži akana me na kergjum nise greške, na kergjum nesave, na sijum pijandžija, na sijum uličari. Me, iskreno, ka ovav sprema tute, pošto postavinea mange asavke prašanje, mora te ovav iskreno. Me na birinava bukja, kerava razna bukja. Ka ava dži ko odova, ka ava dži ko odova. I agjaar. Dobro. Te irana amen akana ko odova kote so džanena tut but džene. Studio Gabriel. Studio Ibrim Gabriel, na Studio Gabriel. Ibrahim Gabriel. Ake agjaar. Odova čhigjum le me. Oje. Koga avela odoja tuke ideja tu te počmine te bavine tu slimibaja? Akana ka vakerav tuke. Znači, me počmingjum taro mle 12 berš. Aki škola kate, izvini hari. Da, da. Ki akaja škola, amaro phral o Ibro sine najodlično učeniko po fizičko. Agjaar mora te ovel, tačno fizičko. Te šalina amen hari, te opuština amen hari. Ja. Pošto džanena tu sarine sar jekh pozitivno liko, mangava agjaar da te doživinen tut ko akava miro serijali, nadinava man deka ka dikhen but džene, a pred se ka spodelinen amare phrali Ibraime, koleste so me but mangava le, hem poštojnava le. E, isto celo Šutka mangela amare phrale. Ajde te irana amen ki tema, studio Ibraim Gabriel. Agjaar. Kova berš odlučinea tu te čhive akava anav? Šaj te vakerav tuke, na čhigjum odma studio Ibraim Gabriel. Odova već koga počmingjum me te sliminav lično mange. Aha. A tu sliminea sine javerenge? Znači, man sikagja ma nekoj, me odma. Koj sikagja tu, šaj li phenea? O Roberti. Pozdrav dži ko Roberti. Kova Roberti? Mo bratučeti karši ko Orfe, Muci. Aha, okej, pozdrav dži leste. Znači, tegani sine ma 11, 12 berš, pamtinava. Znači, tu taro 12 berš sniminea, akana isi tu skoro 40, znači, 28 berš, skoro 30 berš. Agjaar. Bari karijera, Ibro, bari karijera, agjaar, najmala. Mo phral, tačno, ov sikagja ma, ov lelja ma pea, mislinava, me sijum sine zainteresirimo kamerake, 3 berš kergjum lea, skoro 4 berš buti leske. Aha. Posle me ikliljum lestar. Amen keraja sine ki odoja generacija, mora te vakerav iskreno. Koga keraja sine Robertea buti, znači, me sijum sine ki odoja grupa, me, Roberti, o Izeti, o Izeti kamermani sine. Aha, aha. Znači, odova vreme Izeti, em ola tane bratučetija, kakongere čhave. Amen siem familijarno, znači, mo koreno tano kamermansko. Koreno, znači, tu na sian zorle kamermani. Na, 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 na. Znači, o Roberti, o Orfe mange familija, Muci, pozdrav dži ko lende da. Pozdrav, pozdrav dži sa o kamermajna amare phralja. Dži ko me kolege ke agjaar isto. Lelja ma pea, hajde, ka ave te slimine, kane, telsija, tegani telsija čhinena pe sine. Kaskoro telco sine najbaro odova vreme? Šaj li phenea amare publika? Pa ki Šutka. Oja. Sigurno akava ka zainteresirinel but. Me mislinava deka prvo bijav da sine mange adava, hem prvo telco da sine adava najbaro so angja le, o Nejati. O Nejati, znači, angja najbaro telco so postojnela ki Šutka. Aha. Prvo. Kozom kile sine le otprilika? Pa sine, akana kilaža me na džanava, našti merinava. Da, agjaar, prema. Ama sine dugačko, bulo telco, čhingja le mo komšija o Vizi, o kasapi. Aha. Hem o Ferdi o čhavo. Tele pozdrav dži lende da. Znači, sine poviše kasapija so čhingja. Odova vreme čhinela sine o Orhani, o Štravčo čhavo Topansko, o Elvizi, mo komšija. Da koj vakergjum tuke preska? Nejse, znači, odova i tuke prvo telco so... So bičhalgja ma o Roberti te slimina prvo adeti. Sine tu trema ko snimibe? Pa da, najnormalno, prvo puti na džanea sar soj. Lavi kamera mange ka kere pauza, rec, pauza, ka izbegine ma te čhine šere, najnormalno, i me leljum. Ov dikhlja ma, ajde, počmingjum lea tu mansa, bijava da ka. Na. Nae problem, phena, me ka avav. Em agjaar. Agjaar počmine. O anav tiro koga čhivea le bašo akava studio, hem kova berš počminea tu te snimine tu? Znači, me počmingjum lično mange te sliminav tari 2002, le akana 2003. Uhu. Mislinava deka 20 berš skoro. Oja. Mašallah. Togaš samo so bijasalilo mange o Gabrieli. I phenava me ka čhivav, soske te džav tu av nekaske. Da be, da, te kere tuke, te kera mange buti, jednostavno džanav i buti, pendžarava la but šukare. Em tegani phengjum ko mo studio, studio Ibrim Gabriel, em eke agjaar počmingjum. To YouTube kanali sar i tano? Isto studio Ibrim Gabriel. Sarine so dikhena akava studio Ibrahim Gabriel, on ma te džan ko YouTube, te dikhen o najšuže bijava, o najšuže adetija ko amaro phral ko Ibro. Kozom subscribere isi tu ko YouTube? Pa isi ma negde 4-5 iljade upreder. Mašallah. Isi ma. Kobor dikhena tu, falingjan tu amenge preska, ajde te phene amare publikake, kobor dikhena agjaar jekh adeti tu, samo so čhive. Iskreno te vakerav tuke, me ako čhigjum jekh kana, nane so te garavav. Na be, pa dikhjola. Ka aven dikhen ko mo kanali, ako čhigjum te vakerav jekhe sateske dži tajsa, 1000, 1.400.000, 2000, 5000, on mušto, na džanav. On hartu dali amare hari meraklije tane ko adeti, ja ko kane, ko kola. Mangena o narodo, džanea. Mangena. Te dikhen piske, zainteresirime, ja. Te oven saste. Prvo bijav tuke kova sniminea, dali pamtine? Kameraja pučea ma prvo bijav. Tuke, tuke. Prvo bijav sine mange, vakergjum, ke o Nejati. Ko kako Nejati, štare kamerenca sem sine. Tegani sine montaže odola, miksete, kola, prvo bijav odote snimingjum. Koja cenađeja sine togaš? Na, odova na sine mo bijav, e Roberteskoro bijav. Tuke, tuke. Lično mange prvo bijav sine ko mo komšija, ko e Kruši. Tegani sine o cene, te vakerav, 150 evra, 200 evra bijav, svatinea ma. I sar komšija, ajde me te džava 250, ajde 200 evra ka avav. Prvo bijav sine mange les. Sar nakhljan, šukar? Odlično. But šukar. Dobro. Ki sezona otprilika po kobor bijava isi tut agjaar? Te vakerav tuke, hem bijava isi ma, hem poveke to, iskreno vakerava, naj te zamerin me kolegija. Nikako. Pošto olaj tane me phralja, me kolegija, me mangava sarinen, pozdrav dži ko Cuki, dži ko Senko, sarinende, dži ko Elite, sarinenge me kolegenge, ola čhinavgja adetija, na mangena te sniminen, na mangena te baratirinen, ola mangena samo igranka večera, me na birinava odova, vakergjum preska da. Znači, jekh adeti amen so džaja ispod 150 evra na mrdine. Ki Šutka li, Gjorče li, bilo. Kobor adetija isi tu ko dive, iskreno ama te. Iskreno, po trin kamere sekova dive iklola man. Sekova dive. Iskreno, trin kamere. Znači, trin štar adetija tut isi tu sekova dive, celo nilaj. Celo nilaj. 90 dive. Matematika nae te khuva, odova ka muka tumenge te računinen. Neka oven saste. Studio Ibrahim Gabriel, znači, sarine so mangena, ake kerava leske me besplatno reklama, mo phral ka lel mange kafa posle 35 denari. Nane problemi, mo phral. Adetija, kane, alaja, bijava, samo ko amaro phral. Ama ka vakere mange akana dali montirinea da. Na. Soj buti, soske na montirinea? Montaža ne, našti postigninava, mora te ovav iskreno. Očhova mange o Adnani ki buti. Ki buti. Oja. O Gabrieli, na, dava, dava. Nae le živce le. Ja, sliminela. Znači, mukhava len so trin čhave. Bravo. Šaj te vakerav o Adnani, o najbaro čhavo mandar, mandar da boli ulo. Koga dikhena ola mislinena deka promešinena e čhave, e, o Gabrieli, muk mange Gabriele Ibrim, nae problemi kas ka mukhe kova čhavo, ama o Gabrieli te ol. Phenava odova o Gabrieli nane, akava i tano Adnani. Akava phena o Gabrieli. Birinen mange kas mangena. Nema veze, mo phral, dimin sian tu, a tu ingare čhaven em phenena te birinen. Na, na. Pred te pazarina, pošto me, koga avena mange te pazarinen, primer, isi ma dupla datumija, i me vakerava lenge, mo phral, ma te mukhav tu ko cedilo, pošto me sum zafatimo. Ama ka mukhav tuke ili e Gabriele, ili Adnane. E, koja e, bičha mange Gabriele, o Gabrieli vakerava, harica ponisko, o Adnani hari pobaro. Nae vrska, pošto tu sian amaro čhavo, ceninaja tu, poštujnaja tu, respekti, muk amenge Gabriele. Sar džal odova, kobor kapara trebno te del tu jekh adeti, za da te zabeležine o datum leske? Ki kapara me na dikhava but, iskreno te vakerav tuke, ako pazaringjum 200 evra, primer, kane em alaj, 50 evra kapara, 100 evra, sar kas kobor isi. Znači, ote na kerea problemi, tu phenea kozom mangena dena, nae problemi, samo ja, te obeležina o datum. Montaža koj kerela tuke? Porano kerela mange sine, prvo montažeri sine mange studio Deni, o Dejani, mo kume. Pozdrav dži ko Dejani. Pozdrav leste, da. Posle me ov, za žal, gelo upre ki Germanija, ko stranstvo. Za žal, sreća. Pa dobro, za žal, sredingja pe, man mukhlja ma, adava mangava. Man mukhlja ma. Odova vakerava za žal, znači ov. Šaj irana amen akatar marče, pa. Ajde, ka čhinja kava. Na, na, na. Ker tuke lafi slobodno. I kelo sredingja pe mange but i milo so sredingja pe, ov da mo kume tano, ov i pa e Izeteske, o Izeti leske džamutro. I sa amen dikhja, vakergjum tuke preska. Sa koleno, koleno, spungjem o montaže da, o kamere da, kova. Ibrim, phenela me ka džav upre, ama ka dav tuke montažeri, kume vikinela ma. Kas te be kume? Ko Johan. Ta e phenava, dali be kume. Sar tu so kerea o montaže, so sporinea, so kerea. Dali ka kerel mange adava da čhavo, phenava, ma tu me narodonca. Problem. Promena, ka dikhen o narodo ma javer. Tu sian kamermani, ama amen šungjem deka pre te ove kamermani sian sine montažeri. Tačno, mo. Kaske sian sine montažeri? Mora te ovav iskreno, e Amčoske, o Amčo. To komšija. Amčo, aja, mo komšija. Pozdrav. Ov nae mo komšija, ov i mo phral. Soske man familija nae ma, me računinava le sar god mo phral. O Amčo. O Amčo. Me leste mukhava mi mašina, da. Ama kova Amčo te džanen o narodo kaske. O Amčo pevači, inače. O Amčo pevači. Rahmetlija o phraleskoro orhani isto mo phral sine, o basisti e kegare. O Dol dženeti neka del len. Amin. Me sijum sine prvo montažeri lenge, a lengiri grupa sine o Amčo, Orhani, o Enenaskoro, o Ahmeti, o Kako. Dobro. Džesisti. Znači, tu ingarea sine okola. Aja, o kutije, me sine jasne o, aja, tačno. Sar džala sine i cena togaš, kobor lena sine o Na, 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 ko dova me na sijum sine leja pazarimo, šaj te vakerav, ov sa so ačhola sine, neli, odova vreme dolajra sine. Oja. Do deneska dolajri si, ama akana modelizacija nane više odoleja, sar so sine purano vreme. Ka čhon 50 dolajra, 60 i brole tuke, plus ka del ma 70 marke, 80 marke, 100 marke. Mašallah. Ka džav, ka phravo kuferi, ka pučav le, Orhan, šaj li be čukulade ko Amčo, so pučav be mo phrale ko, ajde, dža odori kin. Znači, lenca nakhljum. Akana ka pučav tut baši ti profesija, dali o manuša lepinena e kamermanen ko bijava? Momentalno, akaja sezona, oja. Kova i tuke najbaro agjaar bakšiši, iskreno te phene? So alo neko hem te lepinel tut. Iskreno te vakerav tuke, dobingjum baro bakšiši ko pozdrav dži ko Aljuši, ko mo phral o Topansko. Pozdrav, pozdrav. Lepingja ma dosta pare, znači, leste ki kana, o Letino kamermani isto, ko jekh bijav, sred bijav, anen o Lastuku i ka avela taro pevači, me barkaš. I me ačhiljum, akana me sar sliminava e kamera, džane dova. I muzika zaslužno te lel pare, ama kava da čhol zaslužno. Helka novagodišnjo, so kerea be Letin, ladža kerea ma. Mo phral, tu inan stalako, mišljum. Abe, dobro, ma viki, phena, ko bijav sem ladžavo. Džane dova mange nezgodno, na les. Soske mislinava tuke nezgodno? Pa dikh akana, mange nezgodno, pošto ovi mange kolega, amal. I ovi ka avela pe džepatarem. A so mislinea, Ibrahim, dali trebno o gazdija te lepinen e kamermanesten? Pošto dikhava deka ki Srbija odova but često i tano. Me mislinava deka trebela te lepinen. Trebela te lepinen. Makar te častinen nešto. Da, 100, 200, 300 evra. Akana dali 100 evra, dali 50 evrija, dali 2000 denara. Pošto te oven ola da zadovolno amendar, svatinea sar soj, primer, amen kerea lenge nese cene, akana em, ola dikhena deka odova em te ceninen amen. Sar so šaj te den e muzika, primer, te len dali davulja, dali kola te pheren, makar amenge da. Sar bešen o cene slikibaja? Momentalno, akana i slika tani ekstra, džerati sine 50 denara, akana tani 100 denara. Soj buti so vazdingen i cena? Znači, nane adava dži amende, ma te mislinen sarine, vazdingja amenge o cene. Soske kerela pe lafi, slika sine 50 denari, akana 100 denari. Soj buti, šaj li te phene amare gledačenge, soske i cena tani 100 denari? Tegani i kavaja sine slika koja sine 50 denari, i kavaja sine 15 denara. Akana i kavaja la 85 za 15 denara. Za 15 denara. Ake, da. Slikinena pe le o manuša ili? Pa te vakerav tuke, gazdija oja. Agjaar, avrijal publika? Avrijal publika, 20, 30, dži ko 40 slike. Nane odova sar so sine ko 50 denara, te kere gazdaske 200, 300 slike, svatinea ma. Ama dobro, gazdija da lena, birinena peske po 50 slike, 60, dobro. Ama akana spasinela tumen so o Kosta na phirela ko bijava, soske nane bijava ko ulice, poviše ko restoran. Tačno, tačno. So o Kosta mudarela tumen. Mudarela amen. Ke pozdrav dži ko Kosta, ako dikhela akava, sigurno ka dikhel, pozdrav dži leste. Pozdrav. Interesno slučka nesavi taro bijav te phene amenge. Interesno slučka sine ma jekh bijav ki klanica. Vikinena ma i me sliminava, počmingi manušni, tari jekh puti i frdingja pe papuče, džanea, ja pundža koja, mange vaste, me akana, džanea, sar sliminava, šok. I me da ta pe kamera, phena, mora te džav lake. Džava lake kadar. Ka počingi manušni, fak, fak, phageri be. Mange slimin, phena, sliminava, ma vikin tete, sliminava te. Akava kadar mišljum mangava te baljare le, gotovo tete. Odoja najinteresno slučka, em jekh slučka isi amen, doživingjem. Džaja ko bijav, giljavela o Amčo, Andre, taro Muarem, Serbezovski gili. Ama i gazdari sar resela ki izgleda tari Srbija li na džanava li kotar. O Amčo džanela kova te dikhlja kasal, me mislinava deka but kasal, me da sa, okej. Prastali romnija te resel pe, odova sine ki Fiesta 2. Ma te slopkinel pe be čhave. Bragao, sar giljavela o Amčo, man dikhlja me, ti mangi bro, iklov tari kafana avrijal. Ka maren amen o narodo sred bijav. A me sijum pala asavko hajgardžija čhavo. Bujna ma, čhordiljum, našti izdržina. Orhani, o lige leskere taro basi mande. Gotovo, na, ema sila više, sar te asav. Nesavi interesno slučka ko adetija, Dali isi tut agjaar ko jare o džamutre, ke tingaren e džamutren? Pa, desingja pe, neli, amende romani pe, romani buti mora te ikaven o kunduira, pa te khol o džamutro, upri lesto šampanja čhorge sa dova be. Mukh le neka khol džamutro, lela te čhe so, akana ko bagja de te ikave, kundre mora te ikave. Adava, nesa žalna slučke na desingja pe mange. Šukir e Devlese. Odova. Zadovolno sian taro te gazdija so pazarnena tut? Me sum uvek zadovolno, uvek tol da hari me sum zadovolno. Soske me, adale bukjaja so terinava me profesijaja kameraja, znači me parava familija, em sum zadovolno. Tumen so dikhena akava studio Ibrahim Gabriel, bešela tumenge ko raspolaganje, bijava, kane, alaja, adetija, jare džamutreske, specijalno, znači, ako pazarinena len, isi tumen 10% popust ko Dea TV Terapi. Znači, ako pazarinena len, isi tumen popust ko amaro phral. Agjaar. Amen istražingjem tuke, hem doznajngjem deka tu kerea poviše biznisi. Oja, tačno me kerava. Upra kaste sian dobor bukjarno? Pa dik, te vakerav tuke iskreno, me tari buti na darava, na ladžava, ednostavno, dikhava tol but pošukar uslovija životo unukonge, čhavenge, e romnjake, man tol uslovija, znači, na mangava sar so, primer, me cidingjum nese muke te ciden me čhave. I adaleske me na birinava bukja. Dali ko langara, sar so džanena sine najava, isto tute ko TV Terapi kergjan mange jekh reklama. Dali mašinaja kašta, dali... Sar avela tuke ideja te počmine te čhine kašta? Kašta mašinaja? Te vakerav tuke, žongjum celo, mora te ovav iskreno, o Del dženeti, ne Del me šurako. Me romnjakro phral o Džemali, nakhle dujne ovda. Ov sikagja ma, lelja ma, peja, sum sine čirako, podareja, kašta džanea, ne, normalno. I mange, a šta be, džamutreja tu daraja li be? Phenava, me darava be, čače pa dava baro obrta i mo phral. Nane akava primer, bahari em, mange khuv ki mašina, phanto ka iši, pohari, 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 pohari. A phena, me darava, sar ja te čhina me, ne, normalno ka čhine tut. Ma dara mange, mišli, me na čhingjum, a tu ka čhine tut. Khuv ki mašina. Jekh kaš, duj kašta, 1 metro, duj, okori 10 metre kova. Sikliljan. Sikliljan. Koga lea tuke ti prvo mašina? Pa i prvo mašina tani više mande 10 berš. Oja so e khere? Oja so e khere mande. So i la o problemi momentalno? Momentalno košnice. Našti vozinaja amen. Našti vozinaja amen, na. Sine mi ideja te vozina amen hari, ama tu phengjan deka pa na, evo, košnice na ovena, za žal, jekh isi ma ko placi, ko placi jekh isi ma, 101, isto mašina. Sar džala akana i cena ko čhinibe kašta? Ko metro? Ko metro tano angle sine 200 denara, mislim, angle. 100 denara sine, pa akana 200, akana 300 denara o metro. So i buti so Uklingi nafta, mo phral. I nafta tani 100 denara o litro, i ne tu rabotniko lea platinea, ponekad o čhave ko bukja tane, džanea sar i, i mora te le rabotniko. Nekogaš problemi ko čhinibe kašta? Na, dži akana asavki slučka em na desingja pe mange problemi. Šala nikogaš ma te ol tut. Na sine ma. Kozom najviše metro kašta čhingjan? Pa ko placi, te vakerav tuke naiskreno, ko dive ispod 40, 50 kubika na siem potile. Sekoja dive, znači. Familijarno džana, tu, te čhave? Me, o Adnani, o Gabrieli, trin džene. Znači, tu te čhaven kaj so džaja na mukja? Na. Okej. Sar avea, dži ko odova so kergjem tuke reklama pred nekozom dive, bašo angara. Bašo angara? Oja, komentajra da, ko odova. Bašo angara, kerela me, me romnjakiri phen taro barake bijav. Aha. Sniminava najnormalno me o bijav, našti mukhava akana mi baltaska uza ki kamera te platinel kamera, najnormalno dova. I ajde, ačhilela duj ili trin vreke sar akana pamtinava. Ama herdelezi. Tegani o narodo herdelezi, slavinena, akana više čhinav sa ola bukja. I mange mo sastro, abe džamutrea, dikha li akava angar, phenava, ajde be babo, dikhava, phenava. Te pakujne le ko kese em te probine ki Mega te dža te dikhe o biznis te probine. Pa to sastro. Mo sastro, neko sastro, pozdrav dži ko mo sastro. Pozdrav, pozdrav. I 3 kile, tegani 250, 200, svatine, ama sprema te dikhaja o cene, te ačhol nešto, nešto, znači, ma te kerav e narodonge džabe buti. Hem eke agjaar počmingjum. Sine tu li konkurencija ko odova vreme? Pošto sine la herdelezija, pa prvi majskara, pa herdeleziskara. Kerav tuke, konkurencija na sine ma, angar momentalno sar so anava me, em lengere angara kate so biknena ko dukjane nane isto. Nane isto. Pošto me lava direktno taro Virovo, so kerela o restoranti o Suarezi, o Izeti ki Romani sofra, Mevče Palas, asavko angar lava, so šaj slobodno garancija te dav tu jekhe kesaja 3 kilenca, te peke 25, 26 kile mas. Znači, odovorom kvalitetno em skupo angar tano. Ake probinđa ki dukjana, biknena. I bro, sine komentari deka jekh phral amaro pišingja deka razočarimo sian but so dikhlja tu ki Mega so na slavinela pe više erdelesi. So ka phene tu bašo odova? Nae tačno. Nae tačno, me na sijum sine razočarimo, dobro, sijum sine, ama na odoborom, ali šukür e Devleske ke o narodo počmingje khere avena len angara, isi ma angar, me na sam akana. Znači, mangea te phene po čorane slavinena. Slavinena, 1. maj najviše angar bikingjum, mora te ovav iskreno. Hem štarto dive bikingjum najviše angar. Štarto dive. Hem akana isi ma angara. Dobro, šužo sine o dives karak. Oja. Hem isi ma akana angar, garava bašo Kurban Bajram, avena o narodo khere lena mandar angar. Dobro, dali ko odova angar so biknea šaj te pekel pe govecko, bakrano, teleško ili nae vrska? Nae vrska, mo phral, tu. Bilo so. Bilo so, samo te. Znači, nae tu posebno angar. Na, na, na. Mače šaj li pekela? Našti. Ka thabljon, mo phral, ka kaljon, bro. Sa ka oven, čumuri ka oven. Sine tu jekh slučka, phengja amenge o čhave problemi policijaja. Tačno. So i buti, so sine? Me na sijum sine ote, gelum te lengarav na golemo roba, pošto me dalava nekas ta roba biknava, petarde biknava sine. Tegani za Nova godina petarde me sekoja berš biknava. Ka ava ko petarde te objasnina amenge prvo. Odoja slučka tani. A, odoja slučka. Odoja slučka tani. Lele čhave na džanena adalani. Phraga astali, ake o načalniki upri leste dram. Lengar gele, ama neko sasto mamalo Muhameti. Kaskoro sian tu be, samo so hulingle tari stanici, brimeskoro. Lele, me ko dova momenti rat. Koj lele tu phena, thabiljum gotovo, geli mi roba sa. Te roba ke čhaveske na? Ke čhaveske na. Šun akana, šun ta si interesno, bro. I javina ama, koj kismena o Muhameti. Muhamet be phena, na dželi be čhave lele. Na be brim kloli akana. Znači, dikh kozom pametno em, respekti dži, pozdrav dži ko kolegija, ko policajcija. Pozdrav dži ko sa amare policajcija. Dži ko Ronaldo, mo phral isto agjaar so podržinela ma. Huljargi roba, pakjargi o čaršafi, lele, obično, City taksi. Čhige čhave, mangele dži khere. Sa mi roba te dikhe deka jekh petarda na falinela. Hem ko krajo plus bikingjum lenge da roba. Plus bikingjum. Aja petarde. Phena be, Mamet, spasisardan ma, phena, ašte dav te kute. Na mo phral, akana kaleske mi šungurin cena. Me da kozom sum dužno. Na be, Mamet, phena, la džo sar tu angjan mi roba. Mo phral, tu akatar zavisinea mi šun. Znači, tu na sekiringjan tu e čhaveske petardenge. E petardenge, mo phral. Me phandava količina pare, mora te ovav iskreno. Te šaj te zarabotinen e sodina. Dobro, akana o narodo čhinage te slavinen herdelezi, slabo džal o angar. Nova godina, kerena li panda o narodo ili slabo džan o petarde? Kerena, mo phral. Znači, mora te ovav iskreno, dikh. Amen ka gara amen taro sama, taro Devel našti garava amen. Kerena peske o narodo Nova godine, otopanska kerena herdelezi. Više džanea tu koj. Džanava koj, pale o muslimanja da, nae vrska ma te zamerinen mange, vakerena deka na, khandela e čhavenge, uzo reda em, pekela peske piskara ovde. Pa dobro, ama šaj pekela te hal, na pekela bašo praznik. Na, me na vakergjum te slavinen, ama avena, asavke da manuša, em lena. Da, normalno. Bogobojazno. Ajde akana, Ibro, te pučav tut o mileno hajbe soj tuke doruček. Mange, te vakerav tuke, me na birinava o hajbe. Doruček, doruček, so mangea agjaar najviše te ha tu živine? Skara džava ko mo kume, ko Izeti, naračinava mange daska, kerela mange, ha mange. Sabaluko skara hala, e. Bravo. Me kova sum sarine čorbe, na, na, supe. Na, čorba me na mangava, na, na. Me skara. Ker tuke buti, super. Kratko siem akate ko komšiluko ki Che Guevara, em ka puča hari kratko e komšien sar pendžarena e Ibro. Kako tu sar pendžari Ibro? Šukar tano, mirno čhavo kova sa. Bukjarno čhavo, kerela buti kova sa, snađinela pe dosta. Sliminela, kerela, biknela, kerela sa. Znači, jekh taro najpozitivna manuša ki Šutka tano Ibro. Oja, oja, najpozitivno tano. Kerela buti o čhavo, snađinela pe sa pe familija, fino tano, šukari. Najbezobrazno komšija. Na, na, nane šansa. Zajedno barlo maškar amende, akate nane šansa ko adava. Phrala, tu? Pa so te phenav tuke, ko pravo. Ja, o Fančo, but i mirno čhavo. Bućarno čhinola kašta, nane amen lafija leske. Te oven saste ko akala kratko odgovora. Nadinaja amen deka ka dikhen celo emisija em ka spodelinen amare phrale. Ajde, šukar tumaro dive. Ah, ej, bro, be. Celo Šutka mangela tut. Amen ka kera tuke posebno anketa, te dikha so mislinena o dizutne tari Šutka baši tuke. Kaj ačhile mi, bro? Pa na džanava. Na džanava. A, skara. Dobro. Ja. Ni čhinela. A ručko, soj tuke omileno, i bro? Daj, vaska me vakergjum tuke, šalingjum ma preska, znači, khere, so spreminela i romni, odova. Ama omileno, dolme, kompiri, habe, pa orizi, tava. Dolme, kompira, pržime najviše. Bakrano ili govetsko? Na hava ni bakrano, ni govetsko. E, sar angar biknea, mas na haja. Te na sian vegetarijanco, te na sian? Na, na, na. Peko samo hava agjaar ki skara, izbeginava ponekad, khandela mange mas. Sar bešea so krna snimka, šekeri, mrsnoća, crn drob? Šukare na geljum, darava te džav te vakerav tuke iskreno ko doktori. Darava tari injekcije, mora te avav iskreno, oja mo phral, na džava. Isi tu li primimo vakcine sar maksum? Oja, redovno. Redovno. Oja, školska da, kova da, redovno. Omileno hajbe večera? Večera na hava. Na haja? Na, pijava mange po jek pivo. Pijava tuke pivo. Jek pivo obavezno, sekoja rat. Koga kirana ma tari buti, rakja te vakerav tuke ofto e, na, jek pivo. Maj na mange čuva. Omileno pejači koj tuke? Pozdrav dži ko mo kume o Bernati, so mangava le. Bernati. Ov i mange najomileno. Omileno gili taro Bernati? Pa leskere gilja sa. Agjaar jekh koja so pašola tuke. Pa, momentalno vakergjum tuke sa. Me na birinava leskere gilja, sa i. Znači sa mange. Sa. Srbija, kas šunea? Srbija na. Purane hitija. Mora te vakerav hem iskreno te ovav. E Amčo, našti ka ava le tari mi godi, leskere gilja da. Omileno gili taro kako Amčo? Makande. Šaj hari kratko te kere amenge. Na džanava te giljavav, mora te ovav iskreno. O stihija sa. Na džanava, džanava. Dobro. Oprostinaja tuke akava puti, sledno puti te sikljovi gili. Dobro. Džanea li ili na mangea te giljave? Na, na, na mangava, na džanava te giljavav baš. Sar kana o pevači me, šti. Dali sine tu nekoja želba te ove muzičari ili pejači? A, dik, me vakergjum tuke prvo, počmingjum lenca sar muzičari. Dikhava razočaringjan tu ki akaja tema. So i buti, vaker amenge. Ama te phene amenge iskreno. Iskreno vakerav tuke, me valjangjum te ovav džesisti, na kamerman. Ama tegani mo dad harica, uslovija amare, ki buti nane sar akana o životo soj agjaar. Hem. Isi tu li želba panda te bašale? Na. Akana više mi kamera. Na mukava. Na muke i kamera. Na, na. Ajde ka pučav tut akana, pošto resaja dži tute te završina te pija amenge po jekh kafa. Ajde. Agjaar alo mange ideja, so mislinea bašo murša soj komandime taro pe romnja? Pau, pharo prašanje akava, soske me mislinava deka mi generacija nane komandime, a akala o terne šaj. Šaj, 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 mo phral, ama mi generacija na. O rom trebno te ol direko ili stubo ko kher? Stubo. Direko na. Direko na. Dobro. Studio Ibrahim Gabriel, sar svidingja pe tuke akava krugo mancar? Mo phral, iskreno te ovav hem realno, me počitujnava tu, mangava tu. Te ove sasto. Pozdrav, agjaar uvek uspehija te oven tut. Amin. Te šaj akala čhave te spodelinen hem te podržinen akaja TV Rapid. Me mislinava deka sian najbolje. Allah te arakhel tut. Eke agjaar. Hem super, nakhlem amenge but šukar, hari sine ma početno trema, mora te vakera. Opuštingjum tut, neli? Opuštingjan ma, hem super terine. Okej. Ako tumenge svidingja pes akava krugo, a sigurno ka svidinel pes tumenge, obavezno te čhiven lajk, te pišinen komentari bašo amaro phral o Ibro, te spodelinen akava video, hem akana keraja leske jekh besplatno reklama. Studio Ibrahim Gabriel, bašo tumare veselbe, tumare bijava, tumare kane, tumare alaja. Bašo sekova adeti tumaro, Studio Gabriel bešela tumenge ko raspolaganje. Ako mangena ka ava amen da te pomožina amare phrale, soske on ilaj tano prezafatimo, keren tumare datumija ko vreme, hem angažirinen amare phrale e Ibrahime. Sine mange milo hem zadovolstvo, čest sine mange te bešav tuja, rodingjem 500 lajkija ko Facebook, tu dobingjan poviše taro 700. Dokaz deka i Šutka mangela tut, a isto tu da mange e Šutka. Pa ka mukav tu posledna lafija te obratine tut baši amari publika. Nek oven saste sarine, prvo ka počminav taro kamermajna me kolegija te dikhen. Nek oven sa o prijatelja, o gazdija, so pazaringja amen, so panda ka pazarinen amen. Me mislinava, nadinava ma deka ka phere sa i ka phera hem o datumija, hem to sa. Ake, ja. Odobor. Te ove mange sasto so gostingjan. Tu da, bro. Ki amari serija Ajde jekh krugo. Tumenge na ačhola ništo sem te spodelinen akava video. Oven saste sarine so sien sine amencar prisutna. Pozdrav, dži ko sledno krugo. Pozdrav.